Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni ɣer-wen. Ass-agi-ni akka la tettwalim, xedmeɣ-d d lmeqruṭ prestige, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid, c'est juste kan. Ad ken-id-sfekreɣ i win ur neẓri ara. Di leɛnaya-twen, abonnit ur la page-agi, la chaîne-agi inu, ma ulac uɣilif, mačči bessif, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim amek i d-xedmeɣ lmeqruṭ-agi-inu. Tanemmirt-nwen. Et voilà, tebɛet-iyi-d kan ihi ad twalim amek. Dagini sɛiɣ awren-nni moyen, u mačči d azuran, balak ur t-txedmem azuran. Hata. Bon, ad xedmeɣ lqayt akkagi. Ad ṭṭfeɣ tlata. Yiwen, d sin. Tlata. Tlata n wewren moyen. Dagini teṭṭfem toujours s lbol-nni, toujours s lbol-nni. Dagi tzemrem ad txemmem, win yebɣan ad d-yessufeɣ ciṭiṭuḥ, ad ixdem même s ufenǧal. Ṛbeɛ n lfarina, ṛbeɛ n lfarina, ṛbeɛ n lfarina, ṛbeɛ n lbol-agi. Voilà, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lemleḥ. Dagini lemleḥ ala ḥsab, isem-is, ala ḥsab ciṭuḥ neɣ aṭas, mačči tiṭuḥ, ad txemmem ciṭiṭuḥ, neɣ ma ulac simmal ad tettzidim. Dagini ad s-rnuɣ taɣenǧawt n sskeṛ. Et voilà, ad s-rnuɣ dagini ciṭiṭuḥ n la vanille, d tin liquide i sɛiɣ, maɛlic. Wicqa, voilà, ad mélangiɣ yakk wagi akka. Fettint, teẓram, aql-i xedmeɣ les bols-agi-ni mecṭaḥ, yerna tfetti, tura twalim acḥal ara yi-d-ssufeɣ. Tfetti, Allah ibarek. Et voilà, dagini ssefsiɣ-d ssmen. Mi ara d-tessefsim ssmen, c'est juste serset ɣef lgaz. Akken kan ara d-yebdu ad d-ifetti ciṭuḥ, kkset-t-id, kkset-t-id, après si lḥamu-nni ara tkemmel ad tefsi yakk tinna nniḍen. Dagini, après, diɣen takit, ḥadret. Parce que llan wid ixeddmen ssmen-agi, yeḥma directement ɣef wawren-agi-ni, ilaq ad teẓrem belli mi ara yerɣ zzit, mi ara yerɣ ssmen-nni, ad txedmem ccɣel mi ara d-yaḍ qellun yiwzan-agi, iqellu wawren-agi, après ur wen-yettess ara leɛsila. Akka, ṣafi, ǧǧet-t ad yismiḍ, ahat walit-t amek i yuɣal. Ad yismiḍ, acu n ssmen sexdameɣ? La meilleure, c'est la meilleure Medina, Medina. Ah, c'est la meilleure. Dagini nniɣ-awen, lbol-agi moins un doigt. Twalam? Moins un doigt. Ad s-kemmleɣ s zzit. Ad s-kemmleɣ s zzit n sans goût. Voilà, ad t-ččareɣ akkagini s zzit n sans goût. Et voilà. Ata dagini tura. Ad xedmeɣ, ad t-ssufɣeɣ mliḥ, mliḥ, ad t-nxeddem akk akkagi gar ifettasen-nneɣ, walit. Ad nseyyi amek ara nessekcem zzit-nni, mačči aṭas, waḥed akken i 2, 3 minutes. Ad ṭṭfet zzit-agi-nni, hata. Et voilà, dagi sxelḍeɣ-t mliḥ mliḥ. Acu ara s-xedmeɣ? Ad t-ǧǧeɣ, ad t-ǧǧeɣ akkagi dagi. Tezwirit-as tapuciṭ akka. Après txedmem-as un torchon sufella, bac akken ad wen-d-ittess, neɣ mačči torchon-nni, ad wen-d-isew zzit-nni. Voilà, ad d-isew lidam-nni. Ad t-ǧǧeɣ akkagini, win yebɣan ad t-ixdem ṣṣbeḥ, ad t-yeǧǧ akkenni alamma d tameddit ara t-isew. Meqqar, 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 6 swayeɛ. 6 swayeɛ, ha? 6 swayeɛ, 5 ar 6 swayeɛ-agi-ni, ilaq ad tent-issew, ad ixdem, ad ilexs akkagini, mačči ad ilexs, ad ixdem s ssmen. Neɣ ma ulac, win ibɣan ad t-ixdem deg yiḍ, ṣṣbeḥ-nni ad d-ikker, ad t-isew. Voilà. Et voilà, dagini ad d-heggiɣ lɣers-nni ara xedmeɣ daxel. Dagini sɛiɣ 400 grammes, 400 grammes n ttmer, n ttmer-nni iẓdan. Acu ara s-rnuɣ dagini? Ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin. Rnut-as snat, ayen i s-ternam ilha yerkulli. Nekk yeɛni ad s-rnuɣ tlata. Yiwet i lxaṭer-nwen. N ǧelǧlan, ḥemṣeɣ-t akken iwata lḥal. Dagini ad s-rnuɣ taɣenǧawt n ssmen, d ssmen, ad taɣem d awal-iw, xedmet-as-tt akkagini, ur tt-ssefsayet ara. D'accord? Ur tt-ssefsayet ara. Ad s-rnuɣ dagini win iḥemmlen le goût n lqerfa, win ur nḥemmel ara le goût n lqerfa, ur s-tt-ixeddem ara. Ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ kan akkagi n lqerfa, ula d nekk yernu ur t-ḥemmlen ara, mais ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ kan akka n lqerfa ar daxel. Ciṭiṭuḥ kan, nniɣ-d win i tt-iḥemmlen, win ur tt-nḥemmel ara, ur s-tt-ixeddem ara. Et voilà, dagini ad s-geɣ amek ara s-skecmeɣ yakk akk akk akkagi mliḥ ssmen-agini. Ad s-nruḥ s leɛqel, s leɛqel. Ilaq ssmen-agini ad t-yekcem yerkulli, yerkulli. Voilà, dagi skecmeɣ-as. Dagi tura ad nruḥ s leɛqel, s leɛqel i waman n zzher. Tiqqit, tiqqit n waman n zzher, en même temps ad s-nxeddem akka. Aha. Alamma ffɣent-aɣ-id, alamma teffeɣ-aɣ-id ccɣel une pâte d tarḍbant. Tura twalim amek ara d-teffeɣ. Voilà. Et voilà, dagini waḥed rebɛa tɣenǧawin neɣ xemsa tɣenǧawin i s-rriɣ. Hada, walit amek ara yuɣal. Bac akken ccɣel mi ara t-yessett bunadem ur t-yettaf ara daxel d aquran. Aha, walit amek yetteffeɣ, yetteffeɣ d amaya cckel. Et voilà, dagini ad ddmeɣ lmizan, ilaq les boules-agini n daxel, ilaq ad ten-nexdem 12 grammes. Aywa, 12. Meqqrit. Voilà, parce que d tamecṭuḥt kan ara tili daxel. Voilà, ha-t-a. Ad tent-xedmeɣ akk akkagini, 12 grammes i d-nniɣ tigini. Et voilà, walit, dagini xedmeɣ-tent irkelli, akkagini bac kan ad tḍemnem iman-nwen, c'est mieux. Et voilà, dagini ad d-uɣaleɣ alamma d lawan-nni. Ur wen-skiddibeɣ ara. Xedmeɣ-t send iḍelli, mi t-id-xedmeɣ akken yid-wen, yeqqim iḍelli, liqa leggmeɣ iḍelli umi ara ssewweɣ, nɛawen ad yens kan yiwwas. Ur ken-ɛniɣ, ur ken-ɛniɣ, ur ken-ɛniɣ. Yeṭṭef-iyi waṭṭan, ula yi-d-nini ara. Ur ken-ɛniɣ. Mais ça va, lḥemdulillah, ass-agi kkreɣ-d, ça va mieux. Ɛniɣ-t ad t-id-ssewweɣ. Voilà, dagi tura ad t-bḍuɣ ɣef sin. Akka, ad t-bḍuɣ ɣef sin. Nnefṣ ad t-ǧǧeɣ akka hna. Nnefṣ ad t-id-awiɣ akka ar dagini. Dagini sɛiɣ nnefṣ d aman, nnefṣ d aman n zzher. Akka, nnefṣ d aman, nnefṣ d aman n zzher. Acu ara s-xedmeɣ? Ad t-ṛucceɣ kan ciṭṭuḥ. Mačči alamma yelxes, wala ma yid amek i t-id-xedmeɣ. Hata. Balak ad tɛerkem, ha, s iḍudan-nwen kan. Ara s-nxedem akka. Ad t-ǧǧeɣ akkagi. Hata, twalam amek i t-rwiɣ, rwiɣ-t, rwiɣ-t, rwiɣ-t akka. Lkumca n waman kan, lkumca n waman kan, ad t-ǧǧeɣ. Ad t-ǧǧeɣ tura, twalim mi ara d-uɣaleɣ. 5 dqayeq, pas plus, 5 dqayeq, ad t-ǧǧeɣ akkagini, ad d-uɣaleɣ. Et voilà, walit-t amek yeswa. Hata, hata, walit-t amek yeswa. C'est pour ça toujours lmeqruṭ-nwen, ama d lmeqruṭ akkagi, ama d lmeqruṭ nniḍen, ttaǧǧat-tt akkagi ciṭṭuḥ. Voilà, ad rnuɣ ad ttṛuccuɣ s iḍudan-nwen kan ad t-id-tjemɛem. D'accord? Ad s-nernu ciṭṭuḥ, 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 ad nwali amek. Alamma teffeɣ-aɣ-id la pâte, la pâte yelha ilaqen. D anejmuɛ kan akka ara tt-id-nettejmaɛ. Hata, hata. Aha. Ur tt-ttarket ara. Ma tɛerkem-tt ad tuggu. Ata ur gzimeɣ ara la vidéo, twalim. Hata. Hata. Aha. Voilà. Hata. Tura tigini, tigini, kul ad ttaddameɣ akka gini, bac ad wen-d-teffeɣ tmeqruṭ yelhan, ad twezneɣ 45 grammes. Tagini, 45 grammes. Et voilà, hata, dagini. Walit tura acu ara s-xedmeɣ, ad ddmeɣ yiwet di tigi. Hata, dagini, akkagi deg ifassen-nwen kan. Xedmet-as tamruǧt kan akka, hata, hata. Ad tt-skecmeɣ. Ilaq ad teṣbeḥ di tlemmast. Walit-iyi-d amek ara teṣbeḥ di tlemmast. Tura dagini, ad tt-id-jemɛeɣ akk akka. Ad tseyyim amek, neɣ ma ulac après ad wen-d-iban winna n daxel, ma tsersem-tt-id kan di rrif, ad wen-d-iffeɣ. Hata. Hata. Jemɛet-tt-id akka s ifassen-nwen, ur ilaq ara ad teǧǧem nnefs gar daxel akked gar la boule-nni n daxel, Unka twalam, ad tesɛum, xedmet-as akkagi, ha-t-a. Xedmet-as akkagi-nni, tekkit-as-id akka, bac akken ad d-iffeɣ nnefs-nni n daxel, ur ilaq ara ad yili nnefs gar la pâte akked lɣers-nni. D'accord? Ha-t-a, dagini tura, sɛiɣ lmul-agi. Lmul-agi yettnuzu partout, partout i yettnuzu. Skecmet-tt akka, skecmet-tt yakk, skecmet-tt yakk. Ad kkseɣ kan wagi. Dagini, un bon conseil, hein? Un bon conseil. Balak anda s-teqqarem ad tt-id-nexdem akka ɣef ufettus. Balakut, hein? Akka. Ilaq ad ters tagi ɣef ṭṭabla, ha. Ɣef ṭṭabla, neɣ ɣef le plan de travail, ɣef wayen i wen-ihwan, tekkit-as, tekkit-as bac akken ad d-tessufeɣ la forme-nni. Après, ha-t-a, lmul-agi walit-tt, ha. Ha, ad s-id-tekkiḍ si swadda, ad d-yali ttnuzun partout, rxisit, 5000 ad d-tawiḍ yiwen. Ha, après, mi ara tt-id-kksen, kkset-tt-id s leɛqel kan. Ttuɣ, lmul-agi qbel ad tebdum, dehnet-tt yakk s zzit daxel. Bac akkenni ur wen-ittenṭaḍ ara. Ha-t-a, walit, dqiqa, nekk ad yi-d-kkes. Ha-tt-an. Ad d-rnuɣ yiwet, ad d-rnuɣ yiwet, ad tt-id-twalim. Et voilà, ha-t-a. Nɛawen tejbareḍ-tt-id akkagini. Ma twalamt iqqur, ma twalamt simal ad ittrusu, ad ittɣar, rnut-as aman n zzher, rnut-as, ɛawdet diɣen takit, xedmet-tt, voilà. Ad ddmeɣ yiwet akka, qqareɣ-awen, walit-iyi-d amek. Ha, mi ara tt-id-nettejmaɛ akkenni, déjà mi ara tt-id-tejmaɛem akkagini, ara s-txedmem, ara s-teǧǧem, ur tettaǧǧam ara nnefs daxel, ha. Walit amek ara s-tekkiɣ bac akken ur s-ttaǧǧaɣ ara nnefs daxel. Ha, ha. Ilaq ad tt-id-tjebṛem akka mliḥ, ha. Aql-i ɛeggneɣ-awen, parce que neɣ mulac, teẓriḍ, mi nniɣ-awen après tuɣal fragile, ay acek-itent. Mi tteffɣemt-d tura ad twalim le résultat. Ha. Ila, sleɛbet-tt akkagi gar ifettasen-nwen, bac akken ad teṭṭef bien. Dagi nniɣ-awen tagini toujours. Non, abrid amezwaru kan ara tt-tdehnem, c'est bon. Ad tt-nessekcem akka, aha, ad tt-nessekcem, ad tt-ntekki akka. Aha. Tekkit-as, tekkit-as mliḥ, ur ttaggadet ara daxel. Aha. Et voilà, dagini s leɛqel kan ad tt-tekksem bac akken ur nettdiformi ara la forme-agini. Ha-tt. D ttewḥid. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Voilà, ihi ad tent-id-kemmleɣ yakk akkagi, ad uɣaleɣ ɣer-wen. Et voilà, dagini qeɛdeɣ-tent-id irkelli, walit amek i d-ffɣent. Dagi ceɛleɣ-as i lfur, c'est juste dagini kan lfur, ur s-tecɛalet ara mliḥ mliḥ, bac akken ad wwent, mais mi ara tent-terrem, ilaq lfur ad yili yerɣa. Ad theggim, yuɣ lḥal ad yili yeḥma yerɣa mliḥ lfur. Après, c'est juste ad tent-tessekcmem ur daxel, ad s-tesneqsem. Nekkini tura, nekk ttarraɣ-t deg win n lgaz. Lgaz, ma yella d win n trisiti, xedmet-as à 120. Ma yella d win n lgaz d les cuisinières-agi timeqqranin, sneqset-as arkelli au fond. Sneqset-as mliḥ, bac akken ad wwent daxel, ad teww bien la pâte-agi-ni. Mi texdem, mi tt-twalam tuɣ-d swadda, ceɛlet-as sufella diɣen takit, ṣubbet-tt akk d akessar, tceɛlem-as winna sufella, ad d-tefk diɣen takit, ad d-izwiɣent. Coucou, et voilà, wwant-d. Walit amek i d-wwant. Ah, ma twalim kan akka i xedment-d akka. D top. Bon, tura dagini, ad tent-kkseɣ de côté. Dagini, ad ddmeɣ leɛsila. Leɛsila-agi ad tili d tasemmaḍt, walit amek tezwred. D tin xedmeɣ nekkini, toujours, d tin xedmeɣ deg uxxam. Dagi tura, ad d-nettaddam balakut. Voilà. Hata, ad tent-ɛesleɣ, ad tent-ɛesleɣ. Ad tent-ǧǧeɣ akken waḥed 10 minutes. Ad qqiment akkagi daxel-agi. Ccɣel ad swent bien. Ad tent-id-kkseɣ. Et voilà, ǧǧiɣ-tent un bon moment yeɛni. Ad tent-id-kkseɣ. Voilà, dagini udament. Udament bien, acu ara s-xedmeɣ pour la décoration, ha-t-an, nekk sexdameɣ wigi. Yiwen kan n wawal i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Mi ara yili tessewwem akkagini, ayen yesɛan leɛsila, ayen yesɛan leɛsila. Ur xeddmet ara isem-is, les caissettes-nni, parce que les caissettes-nni yesɛan akk, par exemple, am tigini, ahat tigi ucu ara nettarra, ur nettarra ara directement ɣef tigini. Ayɣer? Tigini ad teswu akk, tettess akk leɛsila-nni. A wi yufan ad teddmem qbel tigini n nylon akka. Voilà, hata. Voilà, dagi tura, acu ara s-xedmeɣ? Dagini, ad ixdem kul yiwen, ad t-ixdem, nekkini, c'est une commande, safi, je suis obligée, teḍleb-iyi-d akkagini. Nni texdem-iyi-tent-id akken yecbeḥ. Voilà. Safi, ilaq ad s-tent-décoriɣ akkagini. C'est le prix, bien sûr, ur neskiddibeɣ ara. Akkagini yiwet akka, ad tesɛu, wigini, 7000 et la pièce. C'est 7000 et la pièce. Voilà, acu ara s-xedmeɣ sufella, après sufella mi n-texdem akka, rnut-as akkagi, hata. Voilà, bac akkenni, wigini, même wigini, ad sɛun akkagi. Voilà. Hata, ad s-rnuɣ ciṭ akkagi n wagi, bac akkenni ad teffeɣ tecbeḥ. Toujours ad s-rnuɣ ciṭuḥ n leɛsila sufella. Voilà. Mačči 7000 et la pièce. Semmeḥt-iyi, non, mačči 7000 et la pièce, c'est 8000 et la pièce. Mi ara yili sɛan wigini, mi ara yili ɛemmren kan s wayen nniḍen, par exemple, s kawkaw neɣ s les pistaches-agi-nni zdan, 7000 et la pièce. 7000 et la pièce. Mi ara yili akka, yerkulli, normalement, ad s-nernu les amandes, bon, maɛlic, kan akkagini, voilà, c'est 8000 et la pièce. Voilà. Hata-ya ihi, ad kemmleɣ akk tigini nniḍen, ad nuɣal ad twalim amek i d-ffɣent yerkulli. Et voilà, walit-tent amek i d-ffɣent. Nniɣ-awen, c'est des top, c'est des top. D ttewḥid kan d ayagini, walit amek i ɛeslent. Voilà, ad wen-d-lliɣ yiwet akken i wen-xeddmeɣ chaque fois. Voilà, ad wen-id-xedmeɣ yiwet, nniɣ-awen, ulac acu i yettɣiḍen ad wen-tt-id-gezmeɣ. Walit, c'est juste ad tt-tuciɣ, walit. Walit amek truḥ, jenwi-tt deg-s. Walit amek i d-iffeɣ, voilà. Walit amek iɛessel daxel. Ad tt-ssaseɣ akka, ad twalim mliḥ mliḥ. Walit amek iɛessel, walit amek i d-yettbini, taɛeqqayt tenṭeḍ ar weltma-s. Voilà, hata, ad wen-tt-id-xedmeɣ akka, walit. Ad ifetti deg uqemmuc i ifetti. Hata. Et voilà, ihi wwḍeɣ-d ar taggara n la vidéo-yagini. Ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ṣṣeḥḥa lɛid-nwen, ncallah lɛid tamerbuḥt taseɛdit ara ɣ-d-yawin aṭas, aṭas n ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah iruḥ Remḍan-agi yuli, akken qqaren, ar bu sebɛa igenwan. Ncallah ala ayen yelhan i yewwi fell-aneɣ ɣur Sidi Ṛebbi ameɛzuz. Ncallah d ayen, siwa ayen yelhan kan ara nettmagar di ddunit-nneɣ. Ihi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.